Gaq-euq iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma de. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq baqdanae iqnan laer nya-eu yaq-anr keuvni yadaef ya jawrkeuv heu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Haleluya! Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer geuf-ur. Iqnan nar, gar nymrcif arlawq yaq khawf maqsuq saq aryamq lafkhoer, iqnyir deuq khawf dawqdae maqgha-eu aryamq lafkhoer, uqcif paw video janr taq ma de. Iqnyir deuq-anr byacaevni mr paq-aer aernaeq ma. Dzerzaq-euq arkhof arlav lafkhoer ngar aqcawq nae maershuir bishuir geuf Facebook account khoer hmq-anr ngar ngaq nae sarkir kaq-euq ghawqmyani ghofdav taq-euq ma lawq. Khoer aqcawq nae maershuir shuir geuf mirnae, aqcawq nae shivjae jir-awr pyaerdzae jir-awr tiqjeq maqjav lawq. Aqcawq nae maershuir shuir geuf ghae baqdanae, ngaq-euq tsawrmyanr, ngaq-euq Facebook, ngaq-euq arbar arlawq, aqjox-aer nga follower yawmyaq mirnae, aqcawq nae yawganr deuq nae maershuir shuir geuf nae pyur ghawqmya gar shar-euq mae arlawq. Gar dzerzaq-euq arkhof lafkhoer maqngeur-a. 2024 khof nyiq shiq bala shif nan-anr nae daq-awr nae aqyawfmaf ngaq-euq Facebook account jaqmyawf myawfgeuf ghae-euq mae arlawq. Garkawv khoernar ngar maqpar aer ma. Teugar ngaq-euq Facebook tsawrmyanr lavtav video ngaeqdav taq ma arlawq. Garkawv khoer-aq ngar maqpar aer ma. Ngar sarkir maqkaq khawf myanrlar-euq mirnae, tiqnan khof aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqjawr-iq maqpuq maqmawr haw-euq ircuf huiq-eu jeq arlawq, aqdui-euq maeqshi myavmawr dawrni keuvle-euq mirnae arlawq, khoer-euq lafkhoer nae Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bif-awr nae bibuq bidzeur laf-euq baqdanae sarkir parkaq mawfnya arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif nyir ghawqmya ghaq arlawq, cawq ghawqmya ghaq ngar jawrgar sanqbof bof laf mae. Nawq irkanr-aer ircuf danqkeuv laf mae lor. Ircuf bi danq nae shaqluf ma lor saqlaq-or laer aer deuq aer mae arlawq. Khanqlanr-eu deuq lawr, nuigaq keuv-eu deuq dawq ngaeq laf-eu mae arlawq. Ngar jawrgar sanqbof bof-anr laf-euq mae arlawq. Nuima pi-awr nae khanqlanr caw naeqlaf-eu, nuigaq keuv naeqlaf-euq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq mya de. Garkawv heu-anr tafler-awr ngar sarkir kaq mawf mya. Uqyaer yaerle-awr nae ircuf huiqle-eu aryamq maqkeuv lar-euq yawkaq arlawq, heugar dzerzaq heu shiqshiq 23 nan-anr bae ngar paeq-aq maqnar-eu baqdanae, saqlaq ghof jawrgar ir-awr nae, saqlaq ghof nar aqtaqsanr dae-ir laer aer-eu mae arlawq. Aqtaqsanr dae-ir laer aer-eu mirnae aqtaqsanr dae ngaejawr-aq, yaqjawr daq-anr maqnar nar nga, yaqjawr daq-anr saqnui anr nga laer aerlar-euq mae arlawq. Khoerngae povjawr-aq, saqlaq ghof sanqbof bofnaeq-awr aqtaqsanr dae-euq arbar yawqjeq nav-eu yur-awr, jeqdmr meuq-anr bae bi le dav-euq mae arlawq. Aqyawf nae khaer-awr nae jeqdmr bi le dav-euq mae arlawq. Tavciqler meuq-anr janr nar, pyur maqghaqler-eu aqyawf siqnya-euq mae arlawq. Tavciqler meuq-anr janr nar, ngaq pyaq pyur maqghaqler-eu aqyawf siqnya-eu baqdanae, taq-iq mirkhanq paw ir nar pyur maqghaqler-eu, ngaq pyaq pyur maqghaqler-eu saqlaq ghof siqnya-eu baqdanae, jeqdmr meuq-anr aqyawf nae sanqbof bofnaeq-awr bi le-euq mae arlawq. Jeqdmr meuq-anr shiqshiq 23 nan le-awr nae, shiqshiq 31 nan maqpaef mae arlawq. Maqpaef-awr nae, yaqjawr daq ghae yurdov dzae jir-euq mae arlawq. Yurdov dzae jir-awr jeqdmr ser yof-anr 90 20 nan aerghaqni jawr nae yaqka le-awr nae, tavciqler meuq-anr ghofle khawf, saqlaq ghof-anr byaq ngae, tavciqler meuq-anr saqlaq ghof-anr byaq baebae ngae nar-eu, aqyawf khoer khmq nar-eu mae arlawq. Aqyawf-aer khmq nar-eu mae. Heugar marpaw pyawq-anr aqyawf-aer khmq nar-eu mae arlawq. Aqtaqsanr dae ngae aqjox maqhaw mawr-euq maqya laer, ngaq nae saqlaq ghof tiq ghaq jawrgar par byaq-ir-euq gar aerlar-eu mae arlawq. Ardanqbae pov javghaq par cawv-ir-awr, javghaq 3 nan jaq-eu bif-awr, ceuv ceuv dzae lof-aer taq-ir nya laer aer-eu mae arlawq. Khoer jaqjir nya par narkhof lar-awr, saqlaq ghof jawrgar par ir ngae, saqlaq ghof aqtaqsanr par dae-ir siq laer aer-eu mae arlawq. Nawr pyaq kuir-eu lafkhoer khaqlo anr-eu jeq nga laer. Aqtaqsanr par dae-ir ngaejawr-aq, pyaq kuir-eu lafkhoer khaqlo anr-eu mae arlawq. Saqlaq ghof-euq khoerghaq arkhof maqkhov-a siq. Aerkhawf yawshiq nya arlawq. Gar ngar jawr dawqpae jawr mae saqlaq ghof khoerghaq. Khoerngae povjawr-aq, jeqdmr maqjir paef-aer ghofle mirnae, pyaq kuir yurdov gharduq par paef-eu-aq, ngaq-aq maqpar paef khar maqpar ya mya laer, maqpar paef pyeuf peuq mya, saqlaq-or laer aernaeq-euq mae arlawq. Ngaq pyaq heulof aernaeq ngaejawr-aq, awr laer maqbi paef laer la, javghaq bidawr nae, bidawr meuq jeq bidawr ma laer arlawq. Teumirnae, saqlaq ghof khoerghaq nae toeqmaeq naeq-euq, saqlaq ghof khoerghaq nae anq naeq-euq javghaq dawrluf mae arlawq. Nymq-mr keuvni khawf maqtaqler-a siq arlawq. Garkawv heu-anr tafler-awr nae yawbae paqleqkaq laer aer nga lawr. Aqduimaf kaq, aqduimaf ma nar paqleqkaq laer aer nga arlawq. Yawbae garkawv heu cuif ja mawr naeq jeq pyeuf ma arlawq. Heulof-aer shaqluf zanqluf-eu aryamq lafkhoer, ghoeqshiq-anr caeqlar-euq khawf, yaefshiq byanlar-awr nae, ghoeqshiq par caeqlar-euq khawf, ghoeqshiq par jir keuvlar khawf maqtaqler-a siq arlawq. Javghaq khoer par dawrluf-euq mae arlawq. Tavceqler meuq-anr uqyaer yawmyaq yaer le-awr nae, ircuf huiqle-awr nae, tavceqler meuq-anr miqdzaq heu ghae maqjav arlawq. Miqdzaq heu khawf mir-ir mae arlawq. Ghoeqshiq 10 nan ngae mir, miqdzaq savlaer mir-ir-euq mae arlawq. 10 nan ngae mir savlaer mir-ir ngaejawr-aq, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 ngae mir uqcif paw naqliq 10 lafkhoer-anr miqdzaq lar-euq mae arlawq. 6 nan shaq-euq ma arlawq, miqdzaq maqlar. Miqdzaq maqlar-eu baqdanae 6 nan shaq-awr nae, ircuf suvdav-eu khawf maqsuvdav nya. Aqcawq lof miqdzaq cav maqjav-eu baqdanae, lanqduq ngawq paw-awr aqlaf nae khawf khawf ircuf ma lawr. 16 ngae nan keuvlar ngae, haeq-eu gar Kalizaq ghae maqngeur-eu heqduq tsawrhaq arlawq. Heqduq tsawrhaq tiq ghaq miqdzaq cav baf-awr nae lar-awr, naqma dawv dawv-awr nae ircuf suvdav naeqlar-euq mae arlawq. Naqma dawv poeq ghae maqyur-a arlawq. Miqdzaq cav-ar poeq ghae maqyur-a arlawq. Heu Miqyaer nae nuima manr-eu lafkhoer janrnaeq laf-euq tiqjeq nga laer ngar jan le. Aqmeq. Haleluya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoertaef maqngeur-a de. Uqcif tawr par tawle nya laer-aq, haeq gar pyurshuir ghaqlanr lafbuiq ma tiq ghaq par oe-awr, tsirkanq ngaq toev par yawrnaeq le-euq mae arlawq. Tsirkanq ngaq toev par yawrnaeq le-euq mae arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Khoertaef maqngeur-a siq arlawq. Gaq-eu aqnyir deuq ghawqmyani ircuf huiq huiq-aer shaq-eu, ngar jawrgar ircuf maqhuiq keuvlar-euq khawf, khoer paw ircuf huiq-eu baqdanae, heu paw jir ircuf huiq-eu baqdanae, tavleuq paw-euq maqaer, meuqgoq paw-euq maqaer, arlawq danrtav paw-euq lawr, oerpaw pav jeqdmr paw-euq maqaer, meuqyawq paw-euq maqaer, ghawqnyoer jarnyoer tiqjeq maqoe nya arlawq. Khoertaef maqngeur-a. Taiq mirkhanq-anr-euq ngaqshaq maqaer, jaq-eu dawr-eu yaciv maqaer, tiqjeq maqlar nya. Teu baqdanae, teu 6 nan lafkhoer arlawq, ghawqnyoer tiqjeq maqzeur ya nyani heulof shaq-euq ma arlawq. 6 nan lafkhoer ghawqnyoer tiqjeq maqzeur ya nyani heulof shaq-euq ma. Irkanr nar tsawrhaq nar-eu tsawrhaq jawr arlawq, ngar taef-aer yaq ma lof-aer janrjanr bidzaq luf-eu arlawq. Aerkhawf yawqjeq navluf-euq gharduq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, iqnan keuvni khawf-aq maqya janq ni yadzaq yadawr-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Tanqkhof bifnaeq laf-eu deuq biflaf, ghawqnyoer biflaf-eu deuq biflaf arlawq. Yaciv nyaef ha naeqle-eu deuq nyaef ha le, ngaq bae bafnaeq laf-eu deuq bafnaeq laf arlawq. Dzaqdzaq dawrdawr bif ha naeqlaf-eu deuq biflaf laer. Khoertaef maqngeur, haeq gar mirnan ghae caerpyur tiq zeur tiq ghaq par yawrnaeq laf-euq mae arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Shaqluf zanqluf-eu aryamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae ngaeqghae naeqlaf-euq, cawba naeqlaf-euq, bifnaeq laf-euq, damqnaeq laf-euq, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Nawmaf yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr nae sheuqghae bosav luf-ur. Yawmuiq jawrshar dov guiqlanq deuq za luf-ur. Yawfjir lafkhoer tsaqler dzoerler-eu guiqlanq deuq za luf-ur. Yawfjir lafkhoer mrjaq khawf dawr-eu mrkar sarkar khoertav guiqlanq baw luf-ur. Zaqdeuq uqdeuq pawnae Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Yawfjir lafkhoer tsaqler dzoerler ghoer nya gaqnya guiqlanq deuq za luf-ur. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer-eu daef daef nya-eu tiq ghaq sar tiq ghaq pyeufluf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr bof nae guiqlanq bif ma. Aqmeq. Jarlif tiqdawq geu nae sarkir par kaq caf bawq mya. Aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, 1 Gawrliqtu 13 bae lawr. Sanqpaq Miqyaer-aq nuima manr-eu Miqyaer mae laer boftaq. Guiqlanq janrnaeq nya-eu Miqyaer mae laer boftaq. Aqmeq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawzaq 4-anr heulof boftaq. မေတ္တာသည် စိတ်ရှည်တတ်၏၊ ကျေးဇူးပြုတတ်၏laer boftaq-euq mae. ကိုယ်ပိုင်မေတ္တာသည် ကိုယ်ပိုင်ခြင်းမရှိ၊ ဝါကြွားခြင်းမရှိ၊ မာမာနမရှိ laer heulof-aer aertaq mae arlawq. မလျောက်ပတ်သော မလျောက်ပတ်စွာ မကျင့် heulof boftaq mae arlawq. မလျောက်ပတ်စွာ မကျင့် arlawq. မလျောက်ပတ် laer nar ma dawq heudawq-anr bae aqkar dawq aqjox-aer nar, maqmuiq jeq maqmr-a laer aertaq mae arlawq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq nuima ghawqmanr ni manr-eu mae laer heulof boftaq. Guiqlanq janrnaeq nya-eu mae laer heulof boftaq mae arlawq. Khanqsaer maqjaev-a laer boftaq mae. Maqmuiq jeq maqmr-a laer, maqshawr-eu jeq maqmr-a laer aertaq mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq nuima manr-eu Miqyaer pyeuf mae. Ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu, မေတ္တာ laer aer-eu dawq heudawq-anr bae, jawryaq arnan aryaq lafkhoer arkhof arnan lafkhoer ngar video ภายใน ngaeq-awr nae YouTube-anr bae, YouTube bae uvdav taq-euq jav ma arlawq. Ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu dawq heu aqpaq jeq-anr aermawf la laer, 1 Yorhaq yawhuiq 4 yaq 8-anr tiqcanr, 1 Yorhaq yawhuiq 4 yaq 16-anr tiqcanr gui ngaejawr-aq, ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu heu-aq Miqyaer-anr bae aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Haleluya. Miqyaer-anr bae aermawf-euq mae arlawq. Miqyaer-aq nuima manr-eu Miqyaer pyeuf mae. Miqyaer-aq guiqlanq janrnaeq nya-eu mae. Miqyaer-aq janr-eu jeq maqanr-a. Miqyaer-aq khanqsaer maqjaev-a. Miqyaer-aq maqmuiq jeq maqmr-a laer aertaq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Teumirnae iqnan gaq-eu nyir deuq maeqshi ngar sarkir kaq-anr lafkhoer heulof-aer jamaeq jamawr mawf-eu mya. Saqlaq-awr nawqkanr ircuf danqkeuv lar maeqlor laer ghawqmya ghaq nar-euq mae. Ircuf-aq maqdanqkeuv lar-a. Aerkhawf khoerpaw mqpaw ircuf danqbyan taq-euq baqdanae ircuf maqdanqkeuv lar-euq deuq ghae tiqjeq dzaq-eu dawr maqjav lawq. Tiqjeq maqyaer dzaq nya lawq. Tiqjeq maqyaer dzaq nya tiqgar bi irdov nya lawq. Khoerpaw mqpaw lof coeq taq-anr tiqgar bi irdov laf lawq. Ircuf danq mirnae lawr lawq. Hae tiqjeq maqyaer dzaq nya lawq. Teumirnae ircuf maqdanq-euq guiqlanq teu hmq baw nae maqngeur-eu lawnmr-aq, ircuf danq-eu deuq lof-aer yashaq-eu mae lawq. Aerkhawf dzaeq-eu jeq nmr jav nga lawq. Ircuf danq-eu deuq-aq, iqnan lawshir tawvjae tawvjae-aer shaqluf nga. Aerkhawf irkanr heugar nar ircuf maqdanq keuvlar-euq mirnae lawshir tawvjae maqlof-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Lawshir tawvjae tawvjae-aer shaqluf-eu nymr mirbyav bibyav taeq-euq arlawq. Nymr bibu dzaq-euq, lo bibu dzaq-euq, saeqkaef bibu dzaq-euq arlawq, caer bibu dzaq-euq, or, ghawqmyani jav mae arlawq. Tavceqler meuq-anr yawqgar yawqngar maeq-aer keuv arlawq, yawqgar yawqjer ghawqmya jav-euq mae arlawq. Tavceqler hawr jeqdmr le-eu garma khawf mirbyav byav dzaq jir mae arlawq garma. Arlawq, jeqdmr hawr-eu tavceqler meuq-anr yawkaq maqcan tawq nya-ar pyeuf-ir-euq mae. Khoertaef maqngeur, meursaq garma khawf heulof-aer ghae-eu mae arlawq. Teumirnae ghawqmya jeq keuvle teurle-euq aryamq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nar nuima ghawqmanrni taq-awr nae guiqlanq janrnaeq laf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Haleluya! Miqyaer tsawrmyanr maqbyav-ir baoq-eu saeq khanqsaer huiq luf. Heugar tiqjeq myavpyawq maqjav-eu, tiqjeq navmaer maqjav-eu, tiqjeq khanqsaer maqjav-eu, tiqjeq yasiq tsawrganr maqjav-eu, tiqjeq pyurshuir maqjav-eu, shaqluf zanqluf-eu, mawrcoer nmr lof-aer ghae-eu, ngaq lof-aer tiq ghaq-anr mae, Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr haw-awr nae, dzaq-eu dawr jeq bi ha ler-eu arlawq, yaciv teu maqnyiq ha naeq ler-eu arlawq, ngaq bae bi ha ler-eu arlawq, tanqkhof teu maqbif naeqlaf-eu arlawq, maqgui jircoer nya arlawq, aqyuif nyir deuq-aq ghaenya gar tiv naeq lawr arlawq, tiqdeuq-aq nar guiqlanq maqshar le mir nya-eu ghawqmanr kaq-aer jawr-eu deuq ghae haeq caerbymr tiqbymr laer yawqha yawq-anr bifnaeq-aer nae ghawq bi shar ha le-eu mae arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Khoertaef maqngeur-a. Ngaq naeq-aer heugar tiqkawv lof-aer gawf-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq guiqlanq sharluf-eu deuq khawf sarjax yif-awr nae caerbymr tiqbymr mrnaeq laf baqdanae ngar iqnan yawqdeur nya-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aqcawq mirkhanq-anr tiqgar pyurshuir tiq baf ya maqjav. Bawleq tiq ghaq-iq ngaq-anr hawmawf-eu tsawrhaq maqjawr-a arlawq. Ngaq-anr daeqtov naeq-eu ngaq-anr cawba naeq-eu bawleq tiq ghaq maqjawr arlawq. Arlawq, teumirnae ngaq-euq bawleq-aq Sanqpaq Yeqsur taef ma. Haleluya! Ngaq-euq bawleq-aq Sanqpaq Miqyaer taef ma. Ngaq-euq bawleq-aq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer taef ma. Haleluya! Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw nae ngaq-anr bifnaeq damqnaeq laf-euq arlawq, tiqjeq myavpyawq navmaer maqjav gar, tiqjeq khanqsaer maqjav gar, tiqjeq pyurshuir maqjav gar arlawq, tiqjeq yasiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq-anr bifnaeq damqnaeq laf-euq heu-aq, mq khoertav nawmaf khanqsaer ya jaev ler mae de. Aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq lafkhoer nawmaf-anr khawf ghaq bifmawf mya bifnaeq damqnaeq laf-euq deuq-anr khawf arlawq, haeq nymq-mr jir tiq ghaq aerkeuv laf-euq mae arlawq. Awr, maqcaf loq mae lor saqlaq-or laer, maqcaf loq nar damqnaeq ma laer aer-eu tiqghaq par jawr-eu mae arlawq. Ngaq kanr nawr ircuf maqdanq lar Miqyaer hmq-eu cav maqjawr-a nae le. Aer-awq, ngamaf tsawrhaq lafkhoer ircuf danq lafkhoer khawf tiq yawf nav keuq-ir-eu khawf jawr laer, hawr-eu aqcawq yarkmr-anr jawrjawr-aer saq-eu smr yawf yawf jawr le laer aernaeq-euq ma arlawq. Khoerdeuq gharduq cawba-eu jav nar loq mya laer nmr aernaeq ma arlawq. Narhaq-euq baqdanae arlawq. Aerkhawf za-eu hawr maqza-eu nmr taq-awq. Aerkhawf yawjeq navluf-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq lafkhoer aqdui daef kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-aq yawhuiq-a. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-aq yawmuiq-a. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-aq pav-awq anr-eu mae. Haleluya! Pawrluv aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqcawq-anr nargawr shar taq-euq mae. Aqcawq-anr ghae ghaq bif-eu mae. Aqcawq-anr laqkhaq caer-awq laer aer-eu mae. Aqcawq-anr guiqlanq shar-awq laer aer-eu mae. Arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq laer aqcawq-anr ghaq bif mae. Aerkhawf aqyawf lafkhoer nargawr anrluf mae. Arlawq, naef saqdaq nae cawv-euq aqgan ngaq lafkhoer anrnya laer, naef saqdaq ghaqkhaer nae cawv-euq aqgan ngaq lafkhoer anrnya laer, Sanqpaq Yeqsur laer ngaq lafkhoer anr-eu naef saqdaq nae cawv-euq aqgan heu ghawrdov naeqlaf sher laer, smq pov keuvni aqyawf guiqlanq shar-iq laer aer-eu mae. Arlawq, Pawrluv aerlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur ghawrdov naeq maeq lor? Maqghawrdov naeq-a. Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr-aq nawq gharduq byanluf ma laer aernaeq mae. Haleluya! Aqjeq ghae maqghawrdov naeq nga. Pawrluv ardanq bae ngae, dawq ngaeq baebae lar-euq gar haeq laer aertaq, ngar aqcawq lof-aer nuima huiq-eu jeq, nuima manr-eu jeq, khanqsaer jaev-eu jeq maqya javni laer heulof-aer aertaq lawq. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer tiqpov nav yashaq-eu jeq, yazanq-eu jeq, yamaef-eu jeq, yashuf-eu jeq, yanar-eu jeq, yagawr-eu jeq yadaq ngae, khanqsaer maqbi jaev-eu laer, aqcawq lof-aer maqbi zanr ghae-eu laer, nuima huiq nuima manr-eu jeq maqbi anr-eu laer, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr janrnaeq-eu khawf byan nga de. Aqnyir deuq-or, yawqjeq navluf gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-aq nuima manr-awr nae guiqlanq janrnaeq mawf-eu, guiqlanq janrnaeq nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqcawq lof-aer janr ngae nuima maqanr-a. Aqcawq taf-aer jeq mawf-eu nuima maqanr-a. Khanqsaer maqjaev-a. Yawjawf jeq maqmr-a. Aqmeq. Teumirnae nuima manr-awr nae guiqlanq janrnaeq nya-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-ir baoq haw-eu shaq khanqsaer huiq luf. Teumirnae iqnan ngar sarkir kamq-eu garkawv heu arlawq, ngaeq nar maqngaeq jir coer-aer ghawqmyani jav-euq mae arlawq. Aerkhawf ni iqnan muiqdui dui aryamq lafkhoer yadaef keuv-awr nae, aqjeq shaqnya zanqnya narnya gawrnya laer aer-eu khawf, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav baqdanae iqnan laer nya yakeuv yadaef yajawr keuv-awr nae, yadzaq yadawr-euq yadm yaghaq-euq arlawq, Miqyaer yawmuiq garkawv ya ngaeq-euq heu-aq, muiqdui dui-eu ngaq gharduq miqgaqlaq taqba bae. Haleluya! Guiqlanq huiqdui dui-eu guiqlanq pyeuf pyeuf mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Tmr-iq ngaq nae ngaeq-euq sarkir kaq dawqdeuq maqkaq jir-euq khawf, maqya ngaeq jir-euq khawf, yagaq ghae-euq heudeuq lafkhoer nae aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf guiqlanq pyeufluf-ur laer muiqdui dui-eu aryamq heu yamq lafkhoer dawqcawq puq-awr sarkir kaq jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq yawdzanr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq.